Karbi anglong news channel along berta than pon chia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini aberta angton pen archuponik tha Lumbajong block ke parlo home cap school along Karbi anglong autonomous council education asai hematum pen kelang ponchi Aphan WKS atum pen pachinipo Khailongri paching thurchi paprang tu nangchi lapen paklar ponchi pulote ove kimiatum toklang ke thekabang kenang sotlo Lasi toklang aputak RD piponang chipupen WKS atum pen patir piponsi lumbajong block ke parlo angkang school along kahumri damasai dengponlo Lasonsi Hidim Teron LP School, Lakhaisi Balipathar LP School, Cherap Ingti LP School, Lakhahini Lorulangso LP School, Lakhahini Disama LP School, Bhilunala LP School, Lasonsi Humkep LP School ahem kahino, Barpi Paraso ahem kahino, Boundary Wall Kawe Penchenglok, School also Maratum Kangi Bench Dex Kawe Penchenglok, Thanbang Atum Loke Thanchi Aphan Kisungdolo. Lasi La Home Cap School Kisunga Putak WKS atumpen Karbi Anglong Autonomous Council Education Asai Hem Atumapan Pin Puralo Pajirdam Si Prab Chinpen Kilang Ponchi Aphan WKS Tiripi Mai Pi Pen Chuningri Padupo Lapen Penang An School along Lo Thanbang Inudvet Titi Bonta Inudvet Thanbang Aphanta BLO Arpu Pek Chulokpo Loke Thanchi Aphan Kisung Dukok Titi Lasi Thanbang Atumaphan Lahaya Saipen Pajok Ponang Chipusi WKS Tiripi Chunbang Pi Rupali Ingti Pen Tuning Ripontu News Text Report Karbi Anglong News Channel report kilong ateng matela school atum ka visit am ateng ko tang teni tum khan non nang tum khan ki than kang tum gala lo je quality education ko tang te LP school atum khan ba kinang sot ke kilang pon pa me nang hi ko seni tum hin pen ke chuni ri poning chung le pen da council long ki do ki the ke ding tum han sta me ni tum hin women ke sa song chuni pan tu mangala helo je non ladak school long pen jong si aklim sumar pen tum hanjong senil tum lak loka charli sumar phan lang pon pa me polate molak tu hai sumar tum mate than ban pa me mate loka charli hem tam sen tan ave polatang tel hai sumar tum sami mo ki the hot bang ke ka charli sami alang ta kadure mane ka siksak lukok ni mane non so ka charli kadure kang ni dim kadure la paso te non thek dam long lo Christmas school ma ke deck bench ta ve la pen ke school hem tam ki rak pason do la pen Christmas school ma ke wall ka ve la hai wall ka ve pen Christmas dim ma ke langa pipe non la pen ke ring la hai chai nong tum se tong khun ba pai ta sak dam rai le pason do picnic tum thek dam man ke la so na lo nang school hem long jong su wall ave pen nang school hem lu ka chali long se bi hi bui roi chai nong hi bui roi ba de so ma dam ta chali pa ki la si noni tum ki lang dam to visit dam ateng lo tang te noni li long la dak home cap school hem do school amen do lo la dak la ke munang li tum lang paning no le pen than paning no la dak ni tum ka visit dam kel ke home cap no le test kam mane graphic pick an hadak student tum hadin so me ni tum ki lang dam hadak athe temon arwe ge wang hotala tum ko sonsil dum lo chali tek kon pa mi pa mala pen ke har staff tum samya kinang di topic athe haladak staff kinang jadi ma staff avedia tan ke LP school long mage teacher inuet do po haladak bang ke konani BLO ta ho ko peni son duty dam nang di mata school tum mangke avedia to LP school ba ke bonji a hafta ba kumani teacher ba kumani sumar phan ba kumani rong sum phan ba la pason se engage ko hada pacharli po ba pathan pon pala son tamila son puti LP student mo si Charlie me wang we polte ko son jang ND long ta mane ki thek lang la pen ke high school long ta ko son ki thek ko lang la si private bank ke LP long si Charlie mi ten lo pote la ND long ta mi ten ko la pen ke high school long ta mi ten ko la pen ko kang tu first year second year ba ha degree long ta mi ten ko la sinon ni tu ma ko lang dam thulo degree college non di ko long ke degree college ba government college ki sidol sen hadak tame teacher tum se permanent appointment longwang wela hadak tame na contractual se lebet ti bom na si il tum na dag non education department tum tame tum chini lang tum mangal hello je council tum tame education na tu tahala ke thana than bang athan tame sentence ala degree ke thana tum han tame sen appointment ki ason te ba permanent appointment pilo te lang tum ta ke thanam ta ni rong ba bakchali so madam tam hadak mi sen pa chali long tame po lalo ne tum hin ten ke la pen ka ko LP school Aphan jong si langdam pa me pen school hem la building ave za da pilo te hadak than bang atum si tame isialam to la tum halloween pen hadak than bang atum damji school hem long hadak ta kang ya dim ave ba light ave pen ave
เป็น common room awe ba staff room awe polo tang te alang tum stami hala daki akai lo tum khana ki klem dam ji hala tum daki sungru la sila than bang tum ta jin sumi mi ni tum hin pen ani sikilang dam teng polo tang te athela tum ka adda pen ha ni ju sam an khada se do po la si common room awe la pen staff room awe ta jin so do la salang tum dak school long da amenalis nang ti dun do la bala to so school su kopi sakinang ji ma kopi salang tum hadak non kaduri ma puke ni tum dak ti dak pini ilab lo tok ilab lo la tinol tum pini stami dak council long stami education na department tum hastami ba em tum han ba cm sar ma stami tum pini labang tawlo ke dak ki pajir kang ko si non hin tum dak an pini na hon dei Duarbagori BJP Mondal Lapen Lakhahini Dolamara Arwada Tumpen Karbianglo Autonomous Council XEM Anparta KADCC Amaiphu Ratan Ingti Aphan Lamthe Kevoy Kedamtang Niphai Kretroxier Duarbagori MSC constituency ke parlo Dolamara ang kangalong targentirang ahem kidukisung ke phualong an kahumri kewangahut phirang ke atumpen kachingki pathengno ahut ke ADCC Amaiphu Anparta Karbianglo Autonomous Council XEM Ratan Ingti Ahinpen Duarbagori angkang development avi Lapen non kikibom Duarbagori local MSC Anparta Karbianglo Autonomous Council Education EM Richard Topia Phan Junodak Akoy Kipia Putak Duarbagori Mondal BJP Lapen Lakhahini Dolamara Arong Arwada Tumpen Karbianglo Autonomous Council XEM Ratan Ingti Kaningje Tikang Alamthe Ningkang Samse Chipaklangsi EC Pen Lamthe Kevoy Alamthe Archu Iksinang Duarbagori Pen Adverson Crew Report Karbianglong News Channel. Kumani kisu kiun long pachenglo ningkan kang thim alangli ke rap ke pajir ke lak khadam siuni alangli phan ko onlo alangli hem ne dam non ba phun ben le kol chop non alangli phan api de wale than cho sami alangli ke na pupi la bang ke nili nekhini pen tame nili thegdun lo ajudun lo la pen akki rap thegdun lo ve posi alangli phan nili akiro pidam Congress Atum kaningje do lata nili ar julong lo je mo election holote em recharge ke tangkaro nampo la tangka leke pilote ke hai loku la ke tangka ki ron ke ni tu thek ma se thek long le la ke aju long le alang le tum la ke aning ke ma tha pen kaningje tap lake alang le tu ini kaningje thap la bang ke mane la puningje je lo pulote thang pen taningje mo velu pulote rat pen ke ituma rat pen ke nang freudun delu puga kachima tha sila hai nang kaningje dun thap alang li la sono lamba ningje je nangi delomara lo long ke develop masi wan be Richard Tok B pini em Richard Tok B alang li phan akoy ke pipon tap ki jong pon tap pen development wan be po bang ke koson lo alang li delomara lo phan ke Richard Tok B development ke wan bang ke jhapi juri lo jamilia thon statue silo la peladak delomara market lo amat ladak thonok be statue silo la hello la duita be pini ani ta development ke wan ke la son em ke batela em Richard Sar Phan akoy ki pige ke son lo nili tunta thek lo ni tuni dolomra lo pini Subha Chandra Bose High School pini nang patang pe elo pini nang khuli elo lapen Dothulang KGVB School alang li nang patang pe elo non la dakta lo chari tum do dakta pinangan hostel ke do dun lo tum do lo chari dun lo thang lo lapen bagana lo alang li tum wan si ladak stamenon elitum asomar do dun long lo chotoy dun long lo kadu ka beta ahubida ke ni tum ko an lonte la ke ni tum angbong ko mani chotoy dun thek thedet ko nani pini pu bang ke la ke ni tum au polo la ke ni tum dailo ni tum ta ahubida ke ni tum ke long lo kente Fransi henangke abitu ngotamo phan akiru pilo jadi tum Duarbagori BJP modal komiti Anparta BJP jalan program ini dasemena bangke Lamvoi piye pansni tum cisik lo patumi apor abarim em Ingti sangko non kikibom man ke do em sar Richard Tok Aphan ahok gelam karbo ka ta Anparta BJP eklemedam chokche BJP asarkar atum Duarbagori along thangna departmental wanbi pabotha tasi Fransi bange la hello patumi apor abari miem Ingti sangho kaningje ile tum em sar Aphan karbo kalam the Richard Tok bi ke Duarbagori nam dere chok mo apor hut mate hoptai si Aphan dampen tangkale rondam lo election ki hai lo kusi alang li karbok pon lasi labang so lam ke ahok healam
la pen la so lam ba ke alang lista me ninje je dete pusi nilitum hin pen jong pon pipon ma plo lipung te nilitum non ki bom yam sa richard to bi alang li Duarbagori ara Aphan jopat ta alang li kang hon ka jin su ma de karja kisu kiune pen chenglo kumane case loko hai hui lo ka chara pon pen chenglo kumane student atum admission form fill up akisung pen chenglo kumane adama sar kang khur pen chenglo kithi ke jang kisu kiune hime jang re kumane hem ka je selok ji Aphan pen chenglo pir the alang li aja kong dong anpen litum kacirap the long lapen lapang sualam lake lam jong jong kali Duarbagori rak stami chini apot si alang li atumi apor karbok podalam lake ahok hepin alam thang jang lo lapen iam sa richard tok bistame lapson alam kanje pon avi lake Duarbagori ra chini litum kaninje palam kali lasi ke bang jilang apor lapson alam alang li ninje jeti busi chuniri polo athe Duarbagori alon non ki khibom lingkan kep arta pengpo alang li wanglo upen Duarbagori ang kanglong Ratan kang hon kajin so pini pacing bari pilitum heklong labang de litum da chedon thekhe alang li atumi apor Ingti sang ho kanin je la pena first time BJP ke claim chok che polam la si BJP chok che bang de alang li si chini lo pipon ma plulute 2017 kiram tang 2017 aning kan alang li BJP party pen tiket che wansi MEC ladak che party dun wek lo alang li remdet kana BJP chok che pugi pu bang ke alang li me thang da che mathan anji ko bang athe 2017 aning kan alang li BJP ben tiket che wansi Duarbagori alang li che party dun wek alang li remdet pude la bang chi de lo stame BJP mesen kusi alang li wano la si hala sorting si pini Duarbagori ara BJP long do theblo adun thu alam bang ke BJP sarkar pen Duarbagori angkang constituency long thangna development wa the la pen delong isi da wa the kusi lasi development ke wan ante pini litum jopa da betok sitame litum aphai la khau ne pipon ma punuli pungte litum mekhini no hini thek dak lo Duarbagori constituency long penengan bangtrok MEC MDC nam khi dang lo la song bong pen litum kedam tanga pors tame Duarbagori arat akar in nine atawar litum ne Duarbagori arat ke moy arbungare pilo kusi chelakha kon lo la bangso CPDM tike atawar sampai pini ni BJP sarkar an parta litum yam richard tok bi soyong arja kipen kabori pen job si labang so CPDM tike atawar samala 3 scheme pen pini ke claim pangcheng ponsi ha kahora plot an alang li ke claim pachun polifan boripon bomol pen tinangan non sami ke claim chun ponlo lahai ke development kalima la pen first time bridge humda one week kusi alang li ponlo kasi bridge ke non sami with evidence and proof pen itum paklang hun pen non le komane jong si hala dak dan humida mi same cho ke ka dong ka parlo rong sangtia long non RCC bridge selam pom lo tangpo dok do la pen adun thu rong teki ke dam atwar Ingti ingleng arong lele ako rong salai aroy along hala dak stame RCC bridge selam pom lo la ke rata chini la pen ilitum ahopet tek dak alam la pen isi apenang stop nai a bridge alang li don tirus tame pichun dekan tek hedelo sta non yem pachun dekan lo la ben claim sa pachun pun lo la dak de thora kan rong lang sek hala dak rong lang sek adelong busia men ir de thora roi lang si dolo la dak la bang so adolo atumi dik pen ke claim bang cheng pon si non la dak stami ke claim bang cheng pon lo te la hai ke bridge ka lilang na la si alang li Duarbagori arat Aphan pamang hupen mekhang ratchari ali kachuenji Aphan abang ke claim de ni pusi pu poning tum athi non Duarbagori arat stame ilitum ke the kabor idun ji Aphan munthi danglo la pen bor i danglo la so long si do apot si la puson alam hok helam kapaklam ke Duarbagori arat ka chedon the pusi nilitum hin benta jong konlo la pen first time kita isinat stame kiratun debu thenglong le alang li kisu pipi ben chenglo case mamla Duarbagori alang tame komane nut case ki chupu do project a case lahai long as tame iam sare karjap du nang lanchot kalisi pini alang li phanjong si komane kaprek aracharia solong ki kroi dun tu like example APCLC tahai congress tahai ha kaprek tai same kisung ki puret pen kirap jang nam lu pute pini ari ki plak alang li dhorom party plak munit community ang bong stame nang akik nang kilo ku play bang ku pansi atumia por bang ke ia mabali mingki sang ho hai bang ke ame khang rachari asong ale ga chenji Aphan ia richard to bi Aphan
ahok ya lam kar bok abang ke ni tu mahin pen ci don nun thek thela pen ahok ya lam kaning je la bang ke chok chip pik lo kusi jong kon lo asi Duarbagori arat manghunang ne la pen Duarbagori arat ai ke force ta me non ki khibom ka Richard tok bialong sido kilang dilanga force ta me litum kimesen je Aphan Duarbagori arat ta me litum kapapi hu ka constituency ta me ke paprang pon thek je Aphan alang ni nang ka bor ip pi pon along si litum arja tum thip ji la arja tum thip dang ji la pen first ta me non election nang le pudok to ka por ke munitum kaprek nang si parjan ji la pon lingkan arjon ke kirab tu ji Aphan matha thede tanghai kirab ji baja kong chipi bere tahai kirab ji Aphan aport chipi bere tahai stame election nang le pudok dok la bute munitum kaprek nang si parjan ji ami thang racharias ali ka chen ji Aphan la lingkan arjon ke alang koma hedin koma kireng dakali ki thi dakali bulakson dojoy ka stame mo election nang le pudok dok la pulo lipung te ka chi parjan prek pik hala tu mabang si lapu ke heno lapu ke chokche hala ke heno bulakson ki jong atum do piklasi hala hai tu mandali tum kachire ya kenang so jaseme Duarbagori ara atum ili tum han komasi a hokper to warang ke jaji ma komasi na ke japon kheti ma komasi na ke japon boma hala ba ili tum inindo porsi hala bang sili tum ninga chibia kenang so la pe namson na bang tur tum apa na bang ke ili tum echit he do tinga bang ke ili tum ala lifan cherap tum bom ni kusi nili pachini polo la pen non ili tum chini BJP development wan thek chok chi pu koson si alang lika ningji ni la bang munkhida mune de lo non carbon lo Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu